Byumvikana? Umviriza nakwereke. Fese urugo ruhagaze neza. Fese akazi gahagaze neza. Nimba ushaka ko ndakwereka icondi. Uko uranyumva? None reka kumubabaza umviriza ndakubwira uyu mwana arafise yava. Uyu mwana arafise yava ngaha. Ntabwo numwe ngaha mwavyaye mu bicwanira nk'umwana wanyu. Muravyumva kwanza. Iyi nda none turayikoze iki? Nivyo dushaka kumenya. Turakaniga hamuzi wabandanye. Ngenda kurondera rero mukira. Ntuze kumara amazi. Ndakumara amazi jewe. Sawa. Nabimenye muda. Allo. Ubunye? Uraje? Okay. Sawa. Audry. Ntuze kumara amazi ndagusabye. Jamais. Gusabye okay. Nimutse ugenda. Bejya tarariko. Nakuri batanze mushira. Urabona ka? Cyangwa cyamo ngaha. Kugira Sinibagire no kuzimara iryata. Irita fungo igifungo. Voilà. Bonne chance. Kunyana bro. Indashanga hanye. Aha. Kandi bibuke kwa 6. Ndabishobora muda. 6 boy. You ready? Batamabuke wanje. Yeah. Non mais écoute, j'arrive. Va et viens. Non. Ici. Non. Vas-y. Laisse-moi avec qui? Déhanche-toi. Bidi, allez. Non, t'as fait. Ah. 2 secondes. C'est 3G. 3G sur le fait quoi. Il n'y a rien qui va là. Laisse-moi rien. Narishamahera menshi. Ushaka gufungura. Nkeneye service nziza. Sawa. Apana ibintu bigumenga buri giti uguma ahantu hamwe. Ibindi bandagana. No. Akana kutse. Nakana kutse. Ntakintu nakimegenda. Eh? Ngigenda. Allo Bidi? Hana biri kugiri yambaye. Bidi. Umuntu wampaye nibiki? Umenga afise amafera beto mu mubiri ntabujara nibiki? Naguhaye amahera menshi, je m'attendais à un service premium donné. Service ya cheap vyata. Non, écoute, non. Bisa. Allez, Bidi mieux. Have. Je suis Kunyene. Ayambe. Wayne black. Nukara kuwe.
Sivyo ndamfata mu kuryo mu kubafu. Kweka vyase. So. Kweka vyase. Aya. Uje wese nukuba. Urabibona akava gushika gusa twebandane tubigira sinsanga utavyonze tugusavye ko byose bizoba bipfuye ntazosubira no kumera kutwumviriza kutwitaba nuko babipanga tupanga iki ivyo nabwiye ntivyumvikana umviriza mushinga naye ibindi birenga ko nibiki nushika kwanza utumenasa gutyo mu nzu yiwacu okay sava meze neza kwanza ibyo duhagarara imbere umuntu arashika karamukanya hanyuma akicara hama akavuga ikimuzanye uravyumva ibintu byo gushika ngahanyu dutera ko induru n'ukuri si byiza kandi uri mu rugo rwacu yandi ko vuga no twaye program ivyo nakubwiye ntivyumvikana umviriza ndakwereka fese urugo ruhagaze neza fise akazi gahagaze neza nimba ushaka ko ndakwereka ico ndi uko uranyumva none reka kumubabaza umviriza ndakubwira uyu mwana arafise yava ngaha n'umwe ngaha mwavyaye mucwanira nk'umwana wanyu muravyumva kwanza iyi nda none turayikoze iki nivyo dushaka turakaniga hamuzi wabandanye indabazikorera muri iki gihugu biremewe mbega nibaza ko naje gufite indabazikorera muri iki gihugu umuntu avyemewe narabikubwiye nimba utavyumvise ijya mbere ndabigusubiriyemwo nta mwana yongera kuba office avuye kuri wewe encore moins ivyo bintu murabizi ko Imana izo bibabaza ivyo ni vyanyu turivuganira n'Imana umwana w'imyaka 17 murashaka kumutera inda mugaca muza kumumenasa gutya ivyo bintu twari twavyumvikanye urumva yarayitwaje n'ibikira Maria byoshoboka yaravayo hamuzi wabandanye ubuza amahera yo kuriha nzoyariha nta kibazo ariko nta rugo uzonsamburira yakubwiye ko agira gusamburira urugo nawe ntiyakubwiye ko agira gusamburira urugo ivyo ni vyanyu nta yavuze ko ashaka inda turayigumana nico kimuteza gutahura kandi mutegerezwa kumufasha kurera uyo mwana ntiyiteye inda ubwo nyene mwari mubizi imyaka afise mwaje kubikorera iki urinde ku mwana ndinde ku mwana ivyo mwe birabaraba ndi famille yiyo ndise ni nyina akana turakaniga ubuzima bubandanye ninde yakubwiye ko ashaka kaniga ivyo ni vyawe edayero murazi tuvire mu nzu bunyene tuvire mu nzu edayero mbeta ivyo vy'ivyubahiro ngo bandiko ndabaha haguruka inzira murayizi yabaza reko mengo ntunzi urinde wewe wowe uratugaburira nga ukeneye kumenya uwondi so ego mbwira ucumbarira ahantu na hamwe uhora umpemba ahantu na hamwe uhora ungaburira ahantu hamwe ubuzima bwanje bugendera kubi wawe sinaje guharira umwana ndabahaye indwi imwe sa indwi imwe bireke urabizi uzombona yuso no kumukorako inzara yabazanye murayizi nasibye wabifashe kuri ngasanga utavyonze navyonze ese ijya mbere ndabigusubiriyemwo tushe nta mwana yongera ko umubono wewe honyene umumwishura kandi ariko arakubwira ariko arakumenasa kuri urahora nkavuga nije nzi ivyo mvuga